Tuni jingkah phatna, chulai houin muna Pakai maicham hin bel ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Jingkah pha eipeu Pathen ithangvah uvin ahi. Pakai jal a jana chang church pastor ahin, tu jingkah phatna hung kiloikhom hou lamkai ho, Board of Deacon ho ahin, minu mipa, nungah gollhang ateh akhang, nabonchauvin kangailutna le kajana salam kahin peuvin ahi. Church choir hon Pathen vahchoi la ngeitah hin sahpeh u banjomin, Pathen thu ana simdoh utin, isimdoh diu ahin. Colossia bung 1-na chang 16. Ajeh chu ama a chu thil jouse kisem ahi. Van chunga, lei chunga thil muthei le mumo, laltouna hihen, loinehna gam hijongle, piputna hihen, thahat thuneina hijongle, thil jouse ama a chule ama dinga kisem ahi. Pathen in athu isimdoh ibonchauva dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen. Vannoi leiset umdan ivetna hile khang akikhelin, gilkel dangchah a thina dammona toh sangin, neh le chah tam behseh jeh le haneh behseh jeh a thina le dammo veiset toh atam tan ahi. Meichang meilou, gunpowder ho jeh a thina toh sangin, sugar, chini a dammo veiset le thina atamjo tan ahi. Hiche banjom a hin ivetna le hin, kinah kibou jeh a thi sangin, accident jeh a thi atamjo in, Christian lou hon Christian ho asuhgenthei sangin, Christian ho le Christian ho kikah a kisuhgentheina ana tamjo danin akilang jin, kum tamtah tah ho athi sang uvin, kum lhomcha cha ho athi hi atamjo danin akilang tan ahi. Gal le tol a thi sangin, ama lungchang a kona kigellhahna neija kikhailih, ohlih tamtah aum khang chu ahung hitan ahi. Political party ho, politics a kimudan a sangin, mission, sakho jeh a kimudan ahi sangjo danin aumin ahi. Pulpit sermon sangin online, YouTube sermon min aha ngaijo in ahi. Hiche ho jouse hi Christian ten kiumtha hin gellou khoh ahi. Vannoi leiset hi thil tamtah akisemin, akisem ho hi hetjou jai hilou ahi. Amavang akisem ho lah a hi mihem hin thil hetkhen theina, chujongle kivaihomna le kiloikhomna, lamkaina jong anei thei jeh ahi. Tekahna in ganhing chom chom, gamsa, insa tamtah inei uvin ahi. Amaho khu akiloikhom thei pouvin ahi. Akiloikhom sunsun jong khu khat le khat kihe mong mong ho khu kiloikhom u ahi. Thum le li kiloikhom a, adang khat ahung a jongle adalmang u ahi. Alhangpia kiloikhom thei a seithei chu khui, chutah le sihmih ho hi tamtah tah chu kiloikhom thei thou u ahi. Amavang mihem banga thilbol theina le jat chom chom nei chu gahi deh lou u ahi. Tekahna in hiche lai houin sunga hin jong eiho jabep hi koi leu hen hithei lou ding ahi. Achunga kal, anoiya kal, kipatto dimset diu ahi. Amavang mihem hijat ding u hi thipchan a i um thei u ahi. Hiche hin mihem hi gancha gamsa jat chom chom sangin Pathen in lamkai theina, thilbol theina, chule kiloikhom theina tha eipeuve ti chu kimudoh thei ahi. Hichu ipi jeh ham itile, mihem ho hi akipunkhom uva, akiloikhom u le, lentah abol thei jouve. Achang changa aum uva ahile, lentah aboldoh thei pouve, tina ahi. Tekahna bangin, Loktak lang ham, ahilou le gammang khat hitaute. Thingphung tamtah umna gammang khat a khun, jong khat hi achangseh in koi leu hen, nom asah ding ahi. Mihem khat achangsen koi leu hen hing jou lou ding ahi. Amavang gamla a chun jong 100 koi leu hen, ijam ati le jong 100 ho chu lhaicha vai diu ahi. Ahivanga gamla a mihem 100 koi leu hen, in asah diu, lampi asem diu, ahilou luikhu asem diu, hiche lai chu civilization hung doh ding ahi. Hichun avetsa chu mihem hi thilbol thei ahi. Amaho akipunkhom a le thil lentah tah ahungkhom thei ti pa chu mudoh thei ahi. Tekahna bangin jong chu mot ipeh a le akilah ahin, ajeh chu neh thei ahi. Sum ipeh le akilah lou ahi. 500 note khu jong ipeh le kilah lou ahi. Ipi jeh ham tile sum chu neh thei hilou ahi. Ahivanga chu mot ipeh a, ahilou jongle aman aneh thei dol chu ipeh le akilah kit ahi. Mihem chu mot phang khat toh 500 note kipeh tha henlang, khat joh joh lhen ding hile 500 note chu kilah diu ahi. Ipi jeh ham tile mihem hin objective reality, thil hi atahtah imu sehseh u hilouva, fictional reality, hiche hi amantam ahi, hiche hi apha ahi tia ingaito ho jong hi itahsan khom kit u ahi. Hichun ganhing ho le gancha ho toh eiho ikikhen nau hi, amaho hin objective reality, thil hi atah mong mong, thamkha mong mong ding, mu mong mong ding, neh thei mong mong ahi. Eiho a chu kimu hijongle, kithamkha thei hijongle, ahilou jongle neh thei hijongle, hiche chun hinkho asemdoh thei tia itahsan jiu ahi. Hiche tobang hi mihemte Pathen in special tah a lamchom beh a chanvo eipeh khom uva, kiloikhom thei, lamkai thei, thil hoi thil pha semdoh thei dinga eikoi u ahi. Tua pat in kum 4000, 5000 nung che leu hen, time machine chu kihipon, hijongle Eden hon chu achom in koi leu hen, malai pia hi mihemte hi eiho banga hi tamtah tah kiloikhom hi ana hilou ahi. Indus vadung panga, Nile vadung pang dunga hi mihem ho hi ana khosa u ahi. Tamtah tah hilouva, individual. Hitia hi ana mu u ahin. Amavang twi ahung let tengle achangseh jin alona jeh ahipon. Keipi bahkai lah chun achangseh jin alona jeh ahipon, athin ahi. Nichang achat teng jongle alona jeh ahelou jeh in amaho chu hitia chu hahsa asah u ahi. Amavang ahung kipunkhom uva family, insung, ahilou jongle tribe number ahung phat u chun dam ating thei uvin, in asa thei uvin, keipi bahkai ho, humpi ho toh chun akidou thei uvin. Achangseh uva, aum lai uva, abol theilou ho chu tribes, ahilou jongle number khat na ahung phat uva chu, tamtah tah ahi phat uva chu, bol thei tamtah anei jou ahi. Hiche chun amaho jong ahung khangtou, ahung khangtou uvin, Egyptian civilization, jat chom chom jong chu lekha them hon ahet joh diu hin kei sanga, hitiho chu inei u ahi. Ahivang chun, mi themkhat khat kiloikhom a chu kichai theilouvin, ipi ngaicha ham tile, themkhat khat tribe kiloikhom a chu akiloikhom be lou uva le ajo lou diu ahi. Hichun akiloikhom kit uvin, hichea kona chu nam, nation, kitia nationalism. Hiche nam a hi India te bang hi agam let dan chu kahepon, ahin len tah ahi. Hiche lai a hin ihet phah lou tamtah jong, alakh alakh mihem um lah hi, kei jong eihe pha umpon, ken jong atamjo, 100 lah a 99 jong kahet lou ding ahi. Amavang kakingailutpi ahi. Amahon jong Prime Minister pan jong eihet lou vanga hi, India mi kahi jeh a hi, kei ding jenga jong policy asem tha ahi. Kimuto lou, kiheto deh lou, ahivanga nam khat hung soh ahi. Tribes chom chom ho chun nam ahung kisoh in. Hiche chun na lentah tah ahung kitong khom in, nam ngailutna, chi ngailutna, jat chom chom inei uvin ahi. Hichea chu ipi ti kit tam tile, hiche lang kiloikhomna jeng seh hilouvin, sakho langa religion iti lang uva jong hin, mihem ten lungthim ngaitona anei uvin ahi. Hiche ngaitona anei u hi, lhagao thua dohna anei u ahi. Adoh u hi, kei koi kahim, koin eisem ham, hoiya hung kipan kahim, hoilang kache ding ham, hoiche hi apha, hoiche hi ase ham ti chu, mihem ten lungthima, lhagao lungthima idoh u ahi. Hiche idoh jouse u hi Christian te seh seh in idoh u ahipon, Muslim, Hindu, even atheist hon jong adoh u ahi. Hitia lungthima question abol ho, thudoh anei ho hi, adonbut dingin kiloikhomna ahung pengin, hiche adonbut ho chu religion, sakho iti ho hi ahi. Hijeh chun vannoi leiset a hi mihem ho hin lhagao thudol a adoh nom um soh kei, hiche adoh ho answer hin bol hi group tamtah um ahi. Christian ho hi khat ihiu ahi. Hindu hon adonbut dan achom ahin, Muslim hon adonbut dan chom ahin, Buddhism hon adonbut dan chom ahin, eihon idonbut dan u chom ahi. Ivang u aphan, Pathen dihtah ikihou khah uva, donbutna dihtah inei khah u hi ivang u pha ahi. Eiho seh seh hi khonung hinkho ngaito ihipouvin, angaito jeng seh ahi. Amavang answer hungna pa chu religion ahi. Achom jep a sei dingin spirituality hi question ahin, religion hi answer ahi. Lhagao thudoh jouse hi religion in, sakho in adonbut tina ahi. Ahile ivet uva le hin, vannoi leiset a anam, anam, anam in thil lentah tah abol doh a, India boundary, China a, ahilou jongle America a, ahilou jongle Japan a, ahilou le Korea tia, hiche gamgi kisem ahin. Hiche gamgi kisem a ama ama chu self-sufficient government hi ham itile hilou ahi. Hichea chu kichai deh louva, hiche gamgi kisem ho jouse hi akipunkhom uva, akiloikhom uva, gal asat louva le ahithei lou ding um ahi. Hiche gal asat ding ho chu climate change, gam asat adap ho. Tekahna bangin forest akichai in, chujongle factory tamtah umin, van adang kon ho apagam tan, ahom gam tan. Hijeh chun gam asa in, chujongle buhbang ho jong abonin twi akisoh in, chomkhat jou tengle vannoi leiset hi twijin achup ding ahi ti chu ihet u ahi. Hiche twi in achup ding pa hi Manipur te seh seh in kijou lou ding ahi. India te seh seh in kijou lou ding ahi. Amavang hiche hi vannoi pumpi akiloikhom tengle, hichea chu jo thei ham jo mo ham ti pa chu hung doh ding ahi. 2019 December a konin coronavirus ahung lut in, hiche hi Manipur ten kijou talou ahi. Ahilou jongle India te seh seh in kijou lou ahi. Amavang vannoi pumpi chun lockdown abol a, ahilou jongle lou lai ahin sem a le, ana na a, ol ol a, tuchan hi iphau ahi. Tua jong a wave chom chom ahung e ti chu iheuvin ahi. Nuclear weapons. Hiche galmanchah chom chom 1945 a kona atom bomb kichai a kona nuclear weapons ho ahung hatdoh in. Hiti ho jouse hi koi ham khat te a, a button u chu len jep ham. Khat, gam khat in button khat cha meh ahile, ijat ham khat kichai jeng thei ihiuvin. Ijat ham khat kichai a kichai lou a chu vannoi pumpi kichaina thei khang chu hi ahi. Ahile hiche lai hi India te seh seh chu nuclear weapons ho chu asem lou a kichai thei hipon, gam jouse akihouto uva, gam jouse in hiche ingah diu ahi ati phat chu hung hi ahi. Tua hi nam a kichai louva, a global, ahilou jongle a vannoi pumpi apankhom lou le ahithei louna phat chu hung lhung ahi. Langkhat a sei dingin, tu hi technology khang ahin, digital age jong ahin, chujongle computer chihna algorithm khang jong ahin. Ivet uva le hin, iche le ivale nauva jong, mi khat mi ni koma chu, hoilang kajot ding ham tia lampi idoh uva, eiko haipi thei u ahi. Amavang chu Google Map ham, ahilou jongle GPS ham khat chu, eiman ikitoh a ijui a le adih johna jong umda lou ahi. Ahilou jongle hospital a iche uva, check up iche uva hijongle, malai a min sou atham a, min alei avetna, amit avet ahin. Ahilou jongle a-oi atham ahin. Tulai a chu kikihoupi a, glass a kikimuto a, test jouse eibolsah uva cha chu doctor in lou eipeh u ahi. Ipi jeh ham itile vannoi a semthu chihna, artificial intelligence, ultrasound kiti ho test eibol uva hiche chun eivet u ahi. Mihem khat in akhut a atham a, amit a avet sanga atahsan joh chu ultrasound ahi. Ahilouleh CT scan ho ahung hitan ahi. Ahilou jongle tu khang ahin veleu hen, Facebook, ahilouleh social media jat chom chom inei uvin ahi. Hiti ho jousen phat tamtah in kisumang jin, bolkhel ahi. Amavang ivet uva le hin, hiti ho jouse jong hi expert angaina jong umda kit lou ahi. Tekahna bangin tunia thil khat ka post ahile, khovei tuni le Kum khat jou phat le a Facebook chun ong kho nahet lou ham, kum khat masanga nalim hiche tia eina seipeh ahi. A Facebook ahilouleh Google page chu lhuhbu anei pon, chihna anei ahi. Hichu kei sanga chingjo ahi. Kei sanga ahetjo, eihetjo ahi. Shopping kache a, Amazon a kalutna shopping kache ahile, lekhabu kalhen ahile, akit phat le Amazon te chun hiche tobang chu eipehpeh jeng ahi. Hiche nadei ding ham, hiche nadei ding ham ti. Ipi jeh ham tile algorithm, tulai a chu mihem in thil kisim hilouvin, internet hin eiho eisim u ahi. Hihin vannoi chihna sangpi tah hinkho iman pet u ahi. Mi account jong hack akibol jin, Facebook account jong min hack abol in, email account hack akibol in, sum min athum ji ahi. Chomkhat jou tengle ilhuhbu u jong hack kibol thei ding ahi. Mihem khat lhuhbu jong hi vannoi chihna in alahpeh a, ahilou jongle acontrol theina phat jong hung lhung thei dingin aum in ahi. Tua pat a vannoi leiset akichai lou a le kum 200 jou tengle vannoi leiset a mihem mong mong natoh sanga artificial intelligence ahilouleh semthu chihna hon vai ahomna diu phat chu hung lhung ahi. Hicheho jouse hi vannoi pumpi akihoutoh a, alona jeh khat ahet, ahung ngaina chu hi ahi. Genesis ivet uva ahile, Abel chun maicham asemin, ama dingin akisemin ahi. Exodus ivet uva ahile, Israel miten insung khat cheh in maicham khat cheh ana kisem uvin ahi, kalchuh kut a chun. Leviticus lekhabu ivet uva ahile, Israel pumpi chun nam khat a dingin maicham ana sem uvin ahi. Ahivangin New Testament ivet uva ahile, Pakai Jesu Christa chun vannoi pumpi dingin maicham eina sempeh uvin ahi. Individual, neocha cha pa chu hitalouvin, Abel khanga maicham mi khat a pa chu hitalouvin, chule Exodus a insung khat maicham chu hitalouvin, Leviticus a nam khat maicham chu hitalouvin, vannoi pumpi huhdohna dinga maicham chu Christan eina bolpeh u ahi. Global, hiche hi vannoi pumpi homa nakitong chu hung hidoh ahi. Hijeh a chu John bung 3 chang 16 a chun, ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut hin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva, tonsot hinkem lou anei theina dingin achapa changkhat chu apetai, kiti e. Hiche Jesu Christa John bung 3 chang 16 hi global, vannoi pumpi a dinga Pathen thilgon imunau chu hi ahi. Hiche Pathen thilgon vannoi pumpi nang jong najao, kei jong kajao, mi jong jao ahi. Hiche vannoi pumpi dinga Pathen tohgonna chu kichai louvin, hiche katohgon ho hi nam jouse koma, chitin namtin koma gasei uvin ti ahi. Hichu the Great Commission itiuvin, hiche Great Commission hi insung khat, chi khat, nam khat, area khat, country khat, nation khat a dinga ahipoi. Hiche hi vannoi pumpi a dinga hinna thupha chu hi ahi. Atamjon houbung le denomination lah hin doctrine akisei nom in ahi. Doctrine iseina phat jong umda lou ahi nai. Amavang, amaho chu akhut aphapouvin, amaho chu themlou lou ahin, eiho lai ithip u ahin, amaho toh kitoh lou nau ti hi tamtah kisei ahi. Kei jong asei lah a kapan ahi. Ahatna kahat ahi. Amavang hitia, amaho aphapouvin, eiho iphajouvin, hitiho jouse seisei jenga bang laisah sangin, amahon hilai khu athem uvin, eiho langa ithem uve, ti sei phat jo ahi. KBC office a chun khatvei lah chun Father Stephen Touthang ana kikouvin, ama Roman Catholic Manipur a dinga Kanchipur a tua hi alenpen a inei u ahin, Manipur a dinga jong mopohna lentah chang ahi. Chule Churachandpur a Rayburn School neipa Khentombing ana kikouvin, ilo diu ham, education system, Christian education ilo diu ham ti lunggel ana kisep khom in ahi. Phat khat laiya chu Roman Catholic ho hiche lai phalou ahi. Ahilou jongle UPC ho lai Charismatic ho chu aphalou ahi ti chu kisei. Tua jong isei nomna phat jong um ji ahi. Amavang isei nom pen u chu, hitiho jouse chu isei uva le bang lai kigen ding ahi. Hui anun tengle mi kimkhat in bang agen in mi toh kimuto tapon, mi kimkhat in windmill akisem ahi. Hijeh chun eiho jouse kikah lah a bang lai um thei ho sanga, amahon chi abol thei uvin, eihon chi ibol thei uvin, igop khom uva le lenpi tah ibol doh thei diu ahi. Ajeh chu ikou pau Jesu Christa hin vannoi pumpia kiloikhoma natongkhom dinga eikou ahi tia lah ding hi ahung dihjohna aum tan ahi. Hiche Christa athina houbung jong hi vannoi losuh houbung hi global hi kit ahi. Ajeh chu eiho ikikhopnau houin hi local ahi. Amavang mi pengthah jouse, Christa hinna nei jouse hi vannoi losuh houbung, universal church ihiu ahi. Pathen program hi vannoi pumpia dinga program anei ahi. Christian te hi vannoi leiset a accidentally suhkhel jeh a vannoi a hi i um ahipon. Pathen in vannoi pumpia amopohna eipeh pau tong dinga eikou joh ahin, vannoi leiset a hi melchih jing ding story chom chom semdoh dinga um chu ihipouvin, amavang Pathen in angailut vannoi mite toh tongkhom thei dinga eikou joh ahi. Hijeh a chu ganhing ho toh ijat chom nau chu ana um ahi. Pathen in Mosi chu leng inpi a ahin khanletsah in, palace a ahung khanglen in Mosi chu avang natoh chu gamthip gam ahi. Joseph chu ahung khanletna chu gamthip gam ahin, ahivangin alhacha natohna chu leng inpi ahi. Nang nahung brought up dan, nahung khanlet dan chom intin, amavang natohna mun hi chom bale hithei ahi. Amavang hiche lai itohna mun u, iumna mun u chu global vannoi a dinga aphachom ahi dinga Pathen in eikou joh ahi. Leiset a hin ihung pen uva imacha ihin polut pouvin, ithi teng u jongle imacha ipohdoh lou diu ahi. Amavang ihung pen u le ihung thiu, hiche kikah a ibol pau hi thil loupi hung hi ding ahi. Huhhing ichanna diuva hi natoh ngailou ahi. Amavang huhhing chang hon na tamtah tah atoh jiu ahi. Hiche a natoh ho hi apha hi ding ahin, min ahet teitei ngaipon, Pathen le ama kikah ahitai. Mi khat in aning koi khat a thilpha abol a, aning koi khat a mi khat in ahetna akipa chu pha ahitai. Pathen akipa chu pha ahitai. Pathen in vannoi thilsem apeh ho hi, nisa hin, lha hin, ahsi hin, hui ahin, tui hin aboncha hi mihemte peh dinga asem ahi. Hibang chun Pathen in mihemten jong vannoi a dinga contribution, thil chom chom a mopohna alah diu hi adei ahi. Mi tamtah in muthim hi akisamsen, curse akibol in, amavang miching hon muthim a um tengle thaomei adet jiu ahi. Veleu hen, individual, ganhing ho jouse sanga mihem ijat chom nau, mihem jong achang changa ana um uva jong chu hat jou lou, tribe a um uva hung hat jep u, nation a um a hung hat jep, hiche jouva chu a nation a kichai talou, a global, hiche vannoi pumpi apankhom ding thil tamtah pa chu isei u ahi. Pakai Jesu Christa chu khatvei tengle vannoi pumpi, van chunga thil jouse, leiset a thil jouse, aboncha hi Pakai angsunga bohkhup ding, lei jousen Pathen avahchoi ding, khup jouse Pakai angsunga dilsu ding, Pathen avahchoi diu ahi, ati. Global a kichai lou ahi. Hichun vannoi pumpi a nation, ahilouleh vannoi pumpi a kichai louvin, universe abonchan keiya, lha jong, nisa jong, achung langa um ho jong, even heavens, vana um vantil ho jong, abonchan keiya hi khatvei tengle Pakai angsunga bohkhup ding ahi. Hiche cha chu Pathen loupina kiphong ding ahi. Philippi bung 2 chang 9, chang 11 a chun hitin akijih in ahi. Hijeh a chu vana, leija, leinoiya cheng jouse, aboncha Jesu mina adilsuhna dinga, chule Jesu Christa chu Pakai ahi ti chu Pa Pathen loupina dinga, lei jousen aphondohna dinga, Pathen in sangtah a achoisanga, chule min jouse sanga min chungnung pen apeh ahitai. Pathen in asem ganhing jouse, mihing jouse, insung jouse, tribe jouse, nation jouse, van jong, lha jong, nisa jong, ahsi jong, leiset jong, aboncha hi khatvei tengle Pakai koma ilut diu, hichu Pathen loupina ana hiding ahi. Thil jouse ama a, chule ama a dinga asem ahi. For his own glory. Hiche dinga chu eiho jong leiset mihem a ipan u ahin, hiche Pathen loupina phongdoh dinga eiho jong chanvou ichan khah u ahijeh in, itohnau, ipanlahnau, imopohnau, itaonau, ikipehdohnauva hatah a ipan jom jing diu ahi. Eiho jouse ivangpha uve, lunglha poute, Pathen ihou hi ihou kha uve, lunglut tah in pang ute, hiche global a, universe a ipan ilahnau hi ibonchauva dalhah ding bei ahiuve, ibonchauva panla ahiuve ti chu ikitilkhouna nom jeh uva, tu jingkah phat a hiche thudol hi isei u ahin, iseidoh jouse ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh cheh tauhen.